Ikas Menteri Araidu Sabidu sadayu ang kita basamo Kota Padang ditimpa bencana, banjir bandang datang melanda. Rumah warga rusak binasa, tangi jorato tak kunjuang sudah. Ikas Menteri datang membantu, tim Eka Jo Adi Dharma, gerak capek tangan badayu, ambang bantu rumah alumni nan luko. Ikas Menteri Ikas Menteri Sabidu sadayu ang kita basamo. Kasih sayang diperhatikan, nagariko kita bangkikan. Go, go, go! Kasuasa pujo perlengkapan lain disarahkan untuk meringankan masyarakat. Tak puji hati bagadang, semangat gotong royong dikobarkan. aksi capek kok jadi kompor.